Warahmatullahi wabarakatuh. This is MV Coaching BTR, Grade 5 Science, Chapter 4, အခန်း 4, အခန်း 4 မှာ လုပ်ငန်း 4. နေ့စဉ်ဘဝတွင် မည်သည့်ဓာတ်ပြောင်းလဲခြင်းများကို တွေ့ရှိနိုင်သနည်း။ Añára fottek dinor zibonor moiddé añára hondilla hondilla dhot ókkol, yáni roshiyo gune bodla ókkolore lok fai fari ba lok fai. ပေးထားသော နေ့စဉ်ဘဝရှိ ဓာတ်ပြောင်းလဲခြင်း ရုပ်ပုံများကို လေ့လာ ကြည့်ရှုကြပြီး တွေ့ရှိချက်ကို သူငယ်ချင်းများနှင့် ဆွေးနွေးပြီး ဓာတ်ပြောင်းလဲခြင်း ဖြစ်ရသည့် အကြောင်းကို အကြောင်းပြချက် ပေးပါ။ Añáráre hoódde, di raikké dé zin mane ki añára nitto dinor zibonot, fottek dinor zibonor moiddé, insaniyoti zibonor moiddé zin mane ki roshiyo gune bodla ókkolor babote zin mane ki foto ókkol diye, e foto inore saásita goríyore ek fúañijja arek fúañijjar loi discussion gorí, yáni klasor moiddé ene discussion goríyore kiyólla roshiyo gune bodla ór hoódde yíanor añárattú surottan hálottan hoóiyore añá foribó. For example, mesal hísabe diyé dé ki yían hoilé, ပန်းသီး ပုပ်ခြင်း, pa zau te cónge pate puk mani foson. ပန်းသီး ပုပ်ခြင်း, yáni afel gula, mane sep gula foñsi zon. ပန်းသီး ပုပ်သူရာတွင်, óde afel foñsonor moiddé ပစ္စည်း အသစ်များ ဖြစ်သည်, notun jinis boni aiyé. Ortát foñsa ziyán boni aiyé, yían tohón añára hái no fari, tobe foñsi zagói de yían notun ekkán surot, notun ekkán hálot boni aiyé. မူလ ပန်းသီး ပြန်မဖြစ်နိုင်သဖြင့်, agor furana hálot ziyán, gom tákte ziyán hálot accíl, e hálotor moiddé wafes zai no fare dé étalla buli ဓာတ်ပြောင်းလဲခြင်း ဖြစ်သည်, mane ki roshiyo gune bodla ó óiye. Yar baade nisodi ဖရဲသီး စားသုံးခြင်း, mane tormuz gula há. ဖရဲသီးမှ, óde tormuz gulattún aiccé dé kissú အာဟာရအဖြစ်, nutrition hísabe ခန္ဓာကိုယ် တည်ဆောက်ရာတွင်, añárar body re banaibálla buli သုံးသော, istemal goré dé ပစ္စည်းများအဖြစ် ပြောင်းလဲသွားပြီး, añárar body bonibálla ze cób mane ki ros ókkol lage, érimma ros hísabe bodoliyóre aiccé dé hoóde ar kissú aiyé aiccé အဖြစ်, hosora bisora hísabe ပြန်စွန့်ထုတ်သည်, wafes bair gorí dé. ပစ္စည်း အသစ်များ ဖြစ်သွားပြီး, notun jinis boni zaiyóre မူလ ပစ္စည်း, agor furan tormuz íba honodino ပြန်မဖြစ်နိုင်ပါ, mane wafes boni no faribó. Te étalla buli tormuz hána yíano mane ki óiye? ဓာတ်ပြောင်းလဲခြင်း óiye. မီးရှူးမီးပန်း ပစ်လွှတ်ခြင်း, zin añárar decór moiddé Mogor waijjar thaimor moiddé, war thaimor moiddé waijja ókkol tule in eriya waigga ba မီးပုံးပျံ. In tulon. Ibár moiddé ki roshiyo gune bodola naki surotan bodola hoito saádde eriya. မီးရှူးကို မီးလောင်ရာတွင်, óde ei mane ei မီးပုံးပျံ ibáre ba waigga ibáre oin dóraibár moiddé အရောင်အမျိုးမျိုး ဖြစ်စေသည့် ပစ္စည်းများဖြင့်, dhoilla bodhoilla rong ókkol óide endilla ciz ókkol loi ပြုလုပ်ထားသည်, banai. Ortát zibá dhul bana, dhul íba bibinno dhoilla hagos di, bibinno kalaror hagos diyóre bana. Age hagos di banaito, maybe ehón ki di bana, yían eddur añáttu zana nai. မီးရှူးမီးပန်း di hóde ei giya íba, ei waigga íba, ပေါက်ကွဲလျှင်, hóde zehón fúthi zagói, အရောင်နှင့် အသံဖြစ်စေသော, rong edde, awaz óide endilla ပစ္စည်းများဖြင့်, ciz ókkol diyóre ပြုလုပ်ထားသည်, banai raikké. Ortát iyór moiddé aró ekkán buzá zadde yían ki, en hoilé zehón ပေါက်ကွဲ hoiyé, tóile eçé ítarattú uggúa bazi no fúça, gultha bazi, gultha bazi, e gultha baziró hísab aiccé, မီးရှူးမီးပန်း mane. Zibá bibinno dhoikka goríyore, mane ful system ba tara system bibinno dhoilla gorí no fúçe né? Etolla iyór moiddé မီးရှူးမီးပန်း ottún mane gultha bazir hísab yíano aiyé. Yar bade ငါးကြော်, mane telot diya mosmoicca goijja, mane telor moiddé ekdom mormoijja gorí félai de zibá asé, ibá óilde ငါးကြော်. Mane ငါးကြော်လိုက်သောအခါ အရောင်အနံ့ အရသာ အားလုံး ပြောင်းလဲသွားသည်. Hóde masóre zeéñtte telot rot direct mormoijja gorá zai, e thaimor moiddé rong, kúcbo, moza, iín beggún bodoli zagói. ထိုသို့ ဖြစ်ရသည်မှာ hoóde éndilla onor moiddé ဓာတ်ပေါင်းအသစ်များ ဖြစ်လာသောကြောင့် ဖြစ်သည်, notun compound ba notun ros boni aiyónor duara ói. မူလငါးစိ ပြန်မဖြစ်နိုင်တော့ပါ hoóde agor keñsa masór halot yián honódino wapes aái no faribó, masóre telor moiddé bázi felanor baade. ထို့ကြောင့် ehétolla buli ငါးကြော်ခြင်းသည် hoóde masóre bázonnano ဓာတ်ပြောင်းလဲခြင်း ဖြစ်သည်, yáni rosiyo gune bodola ói. Yar forer gánor moiddé dahá de ကိတ်မုန့် လှီးခြင်း, mane kekore haçon. Kekore mane ki, hánda hánda goron eriya, haçi haçi ore. ကိတ်မုန့် လှီးရာတွင် hoóde kekore haçibar somoiddé, အရွယ်ငယ်သွားသော်လည်း hoóde size sóço ói zaile goiyó, အရောင် အနံ့ အရသာ ပြောင်းလဲမှု မရှိပါ. Rong, kúcbo, moza no bodole. Zettór goríba goró thura, siçi, ódode moza, kúcbo, ene kalar ek tákibo. Tétolla ပစ္စည်းသစ်လည်း မဖြစ်သောကြောင့် notun honó jinis boni no aiyé de tétolla buli ရုပ်ပြောင်းလဲမှု ဖြစ်သည်, mane suroton bodola ói. Mane kek haçiyóre añára fis fis gorí sóço gorí de yián óilde suroton bodola, rosiyo gune bodola no ói. Activity 5, yani လုပ်ငန်း 5. ရုပ်ပြောင်းလဲခြင်းနှင့် ဓာတ်ပြောင်းလဲခြင်းတို့တွင် မည်သည့် ကွဲပြားခြားနားချက်များ ရှိသနည်း။ Rosiyo gune bodola de suroton bodolar moiddé forokiyot ki asé, en hoór añáráre. နံပါတ် ကကြီး moiddé ပေးထားသော ဇယားနမူနာကို ဆွဲပါ။ Óde diraikké de zeya nomuna gánore ki goró? Sue goró. Ene, yar bade añáráre iín beggún diyé de mane ki ókkol? Ei, mane sual ókkol eriya. Te añára edigin sual foriyóre somoi borbad no diyóre, direct añára mane ki, answer or moiddé jam diyum. Tóile, အဖြေ ကကြီး၊ ခခွေး ဇယားနဲ့ ဖြေဆိုရှာ။ နမူနာ ပစ္စည်း óilde သကြားခဲ။ သကြားခဲ။ သကြားခဲ óilde gubadum, fungte dheng óilde gubadum, mane sinir hodda eriya. Ene, ရှော့မဲမှု မာကျောမှု moiddé ရှော့မဲ yó maco, mozbut ó, teltela ó. အရောင် moiddé အရောင်မရှိ, rong nai. Sini sinir kalar eriya, sada mikká. အနံ့ moiddé အနံ့မရှိ, sinir moiddé hono doroner mane bac kúcbu nai. Accá, တွေ့ရှိချက်များ moiddé အလင်းရောင် ဖောင်းနိုင်, mane sinire for ekulottún ekule sei dit fare, kiya glass or moto de tollai. သကြားမှုန်များ, yani sinir guri. Ene, ziba añára sini góror moiddé sababik hái, iba eriya. Sadharon hái iba. Iba ódode ei guri ónor baade yó သကြား, mane sini átot loire direct practical gori saiba, practical saiba. Sinir mane ammung ziba asé, guri ziba asé, guri iba ódode ei cubic akar, mane ki, cubic mane system ba fungte dheng óilde cubic, orthat sairkoinna sairkoinna. ရှော့မဲမှု မာကျောမှု, ရှော့မဲ, ei sinir guri to hono ar မာကျောမှု nai. Ene, tóile အရောင် အဖြူရောင်, အနံ့မရှိ, အလင်းပိတ်. Abar sinir guri híbare kintu ei ki no óibo? Mane အလင်းပိတ် gori zai no faribo, kiya yián iba eto sóñço ói giyé goi de, ibare ar အလင်းပိတ် goribar mane ki hono ar surot nai, etolla buli အလင်းပိတ်. Yar bade သကြား အပူပေးပြီးနောက် gorom donor bade, gorom donor bade kutta zibar moiddé gorom diye ibar surot zendilla endilla ói zaibo goi de, kiya gorom donor bade sini fani ói zagoi. Tóile fani hoóde iban, fanittú tobain hono surot nai, tára ziyán loi tára surote surot. Yar bade ရှော့မဲမှု မာကျောမှု zodi to hisab gori de añára ရှော့မဲ teltela. အရောင် အနီရောင်, ektu mane ful lalo no, roitta mikká, lalicca mikká ói zaibo goi. Yar bade အနံ့ သကြားထုနံ့, mane sini furile uggwá endilla mikká uggwá bac uçé ba endilla uggwá mane ki kúcbu hoile ho, bac hoile ho eriya. Iba အလင်းပိတ်, mane အလင်းပိတ် gori no faribo, iba အလင်းပိတ် ói zaibo goi. Yar bade ကကြီး ခခွေး r juab céc, ဂငယ်။ သကြားမှုန်များကို လေ့လာသောအခါ Tajammu ókkolore añára zeéñtte mane ki goijjí, lila goijjí de thaimor moiddé ပုံမှန်မဟုတ်ဘဲ, hóde ပုံမှန် no óiyore, ortat ပုံ sára no óiyore, အလွန်သေးငယ်သော, hóde e beci súñço, ပုံစံမျိုးများဖြစ်ကြောင်း တွေ့ရသည်. Súñço súñço ódode, mane ki, cokólola de híyan, cokólola dóro de híyan lok fage. အမှုန်ကလေးများ၏ ပုံသဏ္ဍာန်သည်, hóde e sinir guri hínor mane ki cokól óilde, သကြားခဲ၏ ပုံသဏ္ဍာန်အတိုင်း တွေ့ရသည်. Sinir boro hodda ziyán accíl, ene kuccál o ros íbaré to mane ki bibinno dóronor filtering gorí ki goré de, mane hánda zoma e de, mane hánda yíanottún abar bodode mecine eibabe mane ki ei aliyalai annelai mane ki gorí blade mariyóre odode íbaré cubic akar diyóre mane ki system goré de. Ene tóile Etolla hoódde ပုံသဏ္ဍာန်သည် ပုံသဏ္ဍာန် သကြားခဲ၏ ပုံသဏ္ဍာန်အတိုင်း တွေ့ရသည်. သကြားခဲ ပုံသဏ္ဍာန် ziyán accíl, hodda sinir, hodda sinir cokól ziyán accíl, surot ziyán accíl, ei mutabek lok fa zai. နံပါတ် ကကြီး၊ သကြားကို ဇွန်းတွင်ထည့်၍ အပူပေးသောအခါ နီညိုရောင်အခဲများအဖြစ် ပြောင်းလဲသွားသည်။ Yáni, ei sinire zodi añára ekkán samisor loiyóre zodi gorom di de óile, ene hálka oroitte emikká, ful lal no, ekটু oroitte emikká kalar, mane ki odode dóro hálotor moiddé bodoli zagói. Yar bade နံပါတ် 5 moiddé hoódde လေ့လာတွေ့ရှိချက်အဖြစ်, zin añárare လေ့လာတွေ့ရှိချက်, zin lila goríyore añára faiyum, yíanor ekkán zuab dito hoil sual inor moiddé. နံပါတ် 1 moiddé, သကြားခဲနှင့် သကြားမှုန့်တို့ အမှုန်အရည်မတူသော်လည်း သကြားခဲ edde သကြားမှုန့်, သကြားခဲ hoile sinir hodda, သကြားမှုန့် hoile sinir guri diya. Ei dunuwanor moiddé size ekku dhoilla no óileyo gonti 2 to the power eki. Ibá fanit foirok, fainna zatiyo ze hono kisut foille miçe óibo, solid loi mix ódde óile yó miçe óibo de. Mane power eki, hotá yián hoódde. နှစ်ခုစလုံးချိုသည်. Abar bracket di báñgi diye dunuwa miça. 2 nombor, သကြားခဲမှ သကြားမှုန့်သို့ ပြောင်းလဲရာတွင်, mane sinir hoddattún sinir gurir uzu bodolibar somoidde gonti မပြောင်းပါ, power no bodole. Yáni miça power ziyán asé yían no bodole, ထို့ကြောင့် e hotálla buli ရုပ်ပြောင်းလဲခြင်းဖြစ်သည်, suroton bodole de. Tóile sinir hoddattún sinir guri bononor moidde ဓာတ်ပြောင်းလဲခြင်း no, ဓာတုပြောင်းလဲခြင်း no, ရုပ်ပြောင်းလဲခြင်း ói. Mane surot bodoille de. 3 nombor, အပူပေးပြီးသောအခါ, gorom diya ónor bade ရရှိမည့်သကြားသည်, faiyum de sini uwa, မူလသကြားနှင့် ဂုဏ်သတ္တိမတူတော့ပါ. Agor ziba sini accíl, ibar loi power ekku dhoilla no óibo. အဖြူရောင်မှ sada rongottún နီညိုရောင်သို့ roittaiya kalaror moidde ပြောင်းသည်, bodoli zagói. အချို့ဓာတ်လျော့၍ kisu chemical ba kisu rosiyo gun homiyóre tíze အနံ့အရသာရှိသည်. Yáni, ei bibinno dhoilla, ene, ei danar, ene, bibinno dhoilla danar ki fa zai? Kúcbu fa zai, danar kúcbu ói. Nebele, အမည်းရောင်ပြောင်းသွားသည့်အထိ, zodi ekdom hala ón foijjonto zodi အပူပေးထားသော, gorom diye de သကြားသည်, sini uwa, ဓာတ်ပြောင်းလဲခြင်းဖြစ်သည်, iba ki ói zagói? Ekdom mane ki rosiyo gune bodoli zagói. အမည်းရောင်ဖြစ်ခြင်းသည်, óde hala rong ónnan, သကြားမှ သကြားမြက်သွေးအဖြစ်, sinittún sinir hoila hísabe ပြောင်းလဲသွားခြင်းဖြစ်သည်, ekdom furiyóre mane ki hoila boni zagói, etolla. ပစ္စည်းအသစ်ဖြစ်ပြီး, ei hoila boni giyé goi de sini iba notun jinis boni aiccé de, etolla buli ပြန်လည် မူလပစ္စည်းကို ပြန်လည်ရရှိရန် မလွယ်ပါ. Agor sada sini iba fonnan ki no, asan no. Asan zodi no dóile, tóile iba ရုပ်ပြောင်းလဲခြင်း no óibo, ဓာတ်ပြောင်းလဲခြင်း óibo. ဖတ်ရှုကြရန် စာနဲ့ပုံများ. Foribálla sa de pong ókkol. သံချပ်တက်ခြင်းသည်, သံချပ် uçónnan. သံချပ်တက်ခြင်းသည် luwar zor dóronnan, ဓာတ်ပြောင်းလဲခြင်းဖြစ်ပြီး rosiyo gune bodola óiyore ထိုသို့ héndilla သံချပ်တက်ခြင်းသည်, mane, luwar zor dóron híyan, အ အများအားဖြင့်ပဲ ရှိကြ ဖြစ်ရင်စွာ ဖြစ်ပေါ်ပါသည် အစသည်ဖြင့်။ သံ သို့မဟုတ် သံမဏိတို့သည် လိုအပ်ရာသောပါ steel ရေလေတို့နှင့် ဖန်နီ edde háwar loi ကြာမြင့်စွာ ထိတွေ့သောအခါ lamba time ekzon loi ekzon bazabazi táke de time or moidde သံချပ်တက်ခြင်း ဖြစ်ပေါ်သည် hóde luwar moidde zoñr uçé. ကားများ၊ သင်္ဘောများ၏ သံအစိတ်အပိုင်းများတွင် gari ókkol mani jahás ókkol, ene jahás ókkolor ziyán luwa hissá asé yíanor moidde အညိုရောင် အကွက်ငယ်များကို ene furaiya kalaror sóñço sóñço akkúa ókkolore, yáni gór ókkolore တွေ့ရှိနိုင်သည် dehá za. ထိုသို့ ဖြစ်ပေါ်ခြင်းကို hóde héndilla ónore သံချပ်တက်ခြင်း ဟုခေါ်သည် luwar zoñr aiccé buli hoó. သံချပ်သည် luwar zoñr hóde íba သံ သို့မဟုတ် luwa yatoba သံမဏိတို့၏ steelor မျက်နှာပြင်ပေါ်တွင် mukór uore ဖြစ်ပေါ်သော óide appúa hén luwa fiddi mani bácainna gorol ói. သံချောင်းတစ်ချောင်းကို luwar uggúa hoñlare မီးရေထဲတွင် ထားပါက zorar bútore zodi añára raikké dé óile hín သံချောင်း í hóde ei luwar hoñla íbar မျက်နှာပြင်ပေါ်တွင် mukór uore သံချပ်တက်လာသည် mani luwar zoñr uçí aiyé. သံချပ်တွင် hóde luwar zoñror moidde သံနှင့်မတူညီသော luwar loi tu no goré de ဂုဏ်သတ္တိရှိသည် power asé. Erbade hín သံချပ်သည် hóde ei luwar zoñr íba သံမဟုတ်တော့ပါ hóde íba luwa no, သံ၏ မူလဂုဏ်သတ္တိ ပြောင်းလဲသွားခြင်းပင်ဖြစ်သည် luwar agor ziyán ဂုဏ်သတ္တိ accíl yían bodoli zoñr no. သံချပ်တက်ခြင်းသည် luwar moidde zoñr dóronnan ဒြပ်ဝတ္ထုအသစ်တစ်ခုကို notun ekkán cizore ဖြစ်ပေါ်စေပါသည် ói aiyé. Tui tuabi no, zani tui zino añára. Erbade hóde futi aiyé de futuni tará. စာရွက်မီးလောင်ပြီး ဖြစ်လာတဲ့ပြာဟာ စာရွက်ပြန်မဖြစ်တော့ဘူး။ Hóde စာရွက်မီးလောင်ပြီး ဖြစ်လာတဲ့ပြာဟာ hagos oin dóriyóre boni aiyé de ziba ki asé, sái asé íba abar ki boni no aiyé, mani ei hagos boni no aiyé. Yarbade စက္ကူနဲ့ ထိမှ မီးလောင်နိုင်တဲ့ ဓာတ်ဂုဏ်သတ္တိရှိတယ်။ Hóde hagos edde gasór moidde mani oin dóribar ki asé, power asé. Yarbade သံဟာ မီးမလောင်နိုင်ဘူး။ Hóde luwar moidde oin no dóre, သံချပ်တက်နိုင်တဲ့ ဓာတ်ဂုဏ်သတ္တိရှိတယ်။ Hóde luwar zoñr dóri fare de erimma power asé. Yarbade သံချပ်ဟာ ဒြပ်ဝတ္ထုပစ္စည်းအသစ်ဖြစ်တယ်။ သံချပ် luwar zoñr óilde notun jinis ói. သကြားကို မီးအပူပေးရင် futuniya hoódde riya, သကြားကို မီးအပူပေးရင် အမြီးရောင်ပစ္စည်းအသစ်ဖြစ်လာတယ်။ Hóde sinire zodi gorom diya zadde óile hóde hala rongor notun jinis boni aiyé. ဓာတ်ပြောင်းလဲခြင်းဖြစ်ရင် hóde zodi rosiyo gune bodola sodola ódde óile မူလပစ္စည်းနှင့် ဂုဏ်သတ္တိမတူတဲ့ agor furana jinis loi mane ei power cókti ektu dhoilla no de ပစ္စည်းအသစ်ဖြစ်လာတယ် notun jinis boni aiyé. မူလပစ္စည်းပြန်မဖြစ်တော့ဘူး။ Hóde agor furana jinis yían wapes boni no aiyé. Futiya hoódde ပတ်ဝန်းကျင်မှာ ဓာတ်ပြောင်းလဲမှု အမျိုးမျိုး တွေ့နိုင်တယ်။ Hóde atarafor moidde bibinno dhoilla bodhoilla rosiyo gune bodola laf fa zai. Yarbade ပြာဟာ ódode futiya hoódde riya ပြာဟာ mane ei hagosor sái eriya, hagosor sáir hotá hoódde ပြာဟာ ဒြပ်ဝတ္ထုပစ္စည်းအသစ်ဖြစ်တယ်။ Hóde notun jinis ói. သူ့ကို ထပ်ပြီး မီးရှို့လို့မရဘူး။ Hóde ei sáiyore abar hóde ki oin dóra no za, oin di zalon no za. ထင်းနှင့် ပြာဟာ ဂုဏ်သတ္တိမတူကြဘူး။ Hóde gas edde gasor hoila power moidde ek dhoilla no. အနှစ်ချုပ်နှင့် လေ့ကျင့်ခန်း။ Sobokor taga mara adde, sobokor exercise ba házira ariya. မူလဒြပ်ဝတ္ထုပစ္စည်းတစ်ခုမှ furana ekkán noggu ekkán cizottún အခြားဒြပ်ဝတ္ထုပစ္စည်းအသစ်တစ်ခု notun arekkán jinis အဖြစ်သို့ hísafe ပြောင်းသွားခြင်းကို bodoli zonore ဓာတ်ပြောင်းလဲခြင်းဟုခေါ်သည် rosiyo gune bodolon buli hoó. Yarbade ဓာတ်ပြောင်းလဲခြင်း indi Rocíyo gune bodolagán dhéwaittú emmyósa théigu fíbozedi notún ekkán zinícoré oniyaiye yókcónlecingdi súrotan bodolagán dhéwaittú átí fíbozeba. Zodi súrote bodoille dóile, tóile notún honó cis boni nuaibó. Sékku míloncíng, teincé thaccíng ne, táita míloncíng dóudi, hagos oin dóron, hagos oinor zolon, luwár moiddé zoñr uçón, ene gasór moiddé oin zolon, iín dhékcónlecíng miya fídde iín Rocíyo gune bodola ói. Téti miya mícíng, gulagala ókkol fagon, nedde óukcíng, foñson, asacecíng, hána hozomon, mícu mípe miya póukkuicíng, yáni bazi ókkol, gulda bazi ókkol fúçon iín, asa asa miya cóppiyaucíng dóudi, hána fina ókkol, mani randá bara goron iín, dhékcónlecíng uboma miya fídde, ortát Rocíyo gune bodolar mesal ókkol ói. Dhéngwe thóllacíng, aném fíyonlecíng, apodó moho alén thóicíng, ayong fíyonle tuacíng dóudi, dhékcónlecíng fíbomugu tící naindó lakanaye miya fídde. Dhéngwe thóllacíng, ges bairon, aném fíyonlecíng, ene bac kúcbu ziyán asé yían bodoli zon, gorom yátoba for bairon, rong bodoli zon, iín biyaggún óilde Rocíyo gune bodolonoré zanon zaide endilla alamot ókkol ói, lakanaye miya fídde alamot ókkol ói. Dhéwaittú féssi thukudi honó ekkán cis bec mola gongti thíne matúdo, agor ziyán pawar accíl híyan loi ekko dhoilla noó de, accá dhéwaittú féssi átí thuku fído, arekkán oinno dhoilla ziníc ícebe fíyongle naindó bodoli fare de, gongti thigu pawaroré yín dhéwaittú féssi í dhé gongti thigu kodi, ei cis híyanor Rocíyo gune pawar buli hoó. Yar baade sayuene títadu hagose de gas. Mílong naindó dhé gongti thíci di oinor moiddé zolibar, oin zolibar pawar asé, cókti asé. Tendi luwa mílong naindó, ene mílong naindó oin dórait fare de, oin zolit fare de, gongti thí, dhé gongti thí meciba, erimma Rocíyo gun luwar moiddé nái. Tendi luwa hoddé iba yele dóne faní háwa loiyóre thítui baga ottóre dóile teincé thénnaindó luwa zoñr aittáre de dhé gongti thíci di Rocíyo pawar asé. Te jago thúce cíndi sinire baijjonot ba duki félanor moiddé eyú esane bongde dhé fíyongle tuwa dóle saize de cókol bodoli geleyo dhéwaittú féssi átí mafíbodo zon notún honó cis no bananor duara yók fíyonlecíng fídde súrotan bodola ói. Te jago apu fédo aka sinire gorom diya zaide thaimot anene ayong fíyon duabi bace de kúcbu ar rong bodoliyóre dhéwaittú féssi átí fíbola di notún cis boni aiyé. Te jago ami yong fíyon tuwa di átí hode sinire hala ronge bodolon foijjonto apu fédo aka gorom dede thaimor moiddé dhékcónlecíng fídde Rocíyo gune bodola ói. Jinaudu pewen jindui añárar atarabar moiddé dhékcónlecíng ami miugo Rocíyo gune bodola, dhoilla bodhoilla bodola sodola ókkolore ne zintui min jaya di añára hode fottí din lok fai dekí. Tóile yián óilde lecíngga, tóile lecíngga moiddé thí ni duwa lecíngga asé, dunuwa textbook ot duwa lecíngga asé, dunuwa lecínggar eçé mane ki diya sual ar juab diya giyé, onora saiyóre tun mane ki note gora foille note gori loiyon. Acá gori buzit faijjon, beggune like gori aiben, share gori aiben, subscribe gori te giyé no bhuliben. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.